Debido al gran éxito de Tocas mi puerta, Andersel y Kerem Bürsin han recibido cientos de propuestas laborales alrededor del mundo para protagonizar diversos proyectos. A pesar del gran final de la comedia romántica, la pareja del momento siempre ha dejado en claro que están muy agradecidos por el fenómeno mundial que han encabezado. Este último tiempo de trabajo ha sido verdaderamente agobiante para los protagonistas de Love is in the Air, quienes no han tenido tiempo para descansar o pensar en otros proyectos laborales. Sin embargo, recientemente han podido obtener sus merecidos descansos. Para darle un broche de oro a un gran año, los intérpretes de la novela turca ya están cerrando sus próximos proyectos de cara al 2022. En las últimas horas, Dedikodu Feokuk, el director de casting y manager de Andersel, ha generado cientos de reacciones en torno al futuro laboral de la reconocida actriz. A través de su perfil de Instagram, el representante de la artista turca ha adelantado un gran proyecto. Creo que viene próximamente Almohadilla Andersel, declaraba en el mundo virtual y despertaba la incertidumbre de los fieles seguidores de la pareja de Kerem Bürsin. Para muchos seguidores, este anuncio ha sido una clara indirecta sobre el adelanto de una nueva serie o película que protagonizará a la reconocida modelo turca. Sin embargo, para otros se trata de una colaboración de Hande con alguna popular marca. Más allá de las versiones, ha quedado demostrado que muchos quieren trabajar con la actriz del momento. Por otra parte, Kerem Bürsin ya está listo para protagonizar una nueva serie de Disney. Según han confirmado los portales turcos, en 2022 se lo podrá ver nuevamente en la pantalla. Hasta donde yo sé, en 2022, agosto-septiembre a más tardar, declaraban sobre el futuro laboral del actor. ¿Cuál es la cosa favorita de Andersel en Tocas mi puerta? El héroe de la serie turca estaba en el fondo. Nunca nadie se imaginó que Love is in the Air iba a tener tanto éxito en la parrilla de la televisión española. Y es que la historia de amor de los personajes interpretados por Andersel y Kerem Bürsin, fue lo que cautivó de inmediato a los televidentes. De hecho, hoy en día, los seguidores de la telenovela siguen de cerca los pasos de esta pareja de actores en la vida real. Lo cierto es que Ander, gracias a su participación en esta famosa ficción turca y a otras experiencias laborales en su carrera, obtuvo algunos reconocimientos. Además de haber sido galardonada por los distintos papeles que interpretó, también cuenta con el respaldo de importantes publicaciones por su belleza. Pero debemos decir que no todo es color de rosas para la protagonista de Tocas mi puerta. Aunque también ganó popularidad tanto dentro como fuera de su país por actuar en otras ficciones y logró acaparar en su momento la mirada del mundo de la belleza, no siempre podrá conservar su primer puesto en el trono. La intérprete de Eda en la serie turca fue nombrada en numerosas oportunidades como una de las actrices más bellas a nivel internacional. Incluso, en la última lista que publicó el portal IND, especializado en cine y series, Andersel aparece entre las más bonitas. Sin embargo, no pudo alcanzar el primer puesto porque una actriz estadounidense ocupó el lugar que tuvo ella durante mucho tiempo. En varias ocasiones vimos que el nombre de la protagonista de Tocas mi puerta aparecía en publicaciones como Glamour K, o figuraba entre las primeras de la lista que PC Candler publica todos los años, como también el ranking de las 100 caras más bellas del mundo que realiza Independent Critics. Lamentablemente, este año Andersel fue desplazada por la modelo y actriz americana Kate Upton, famosa por su aparición en Sports Illustrated Sweet Sweeties W 2011 y por formar parte del elenco de ficciones como No hay dos sin tres. En el lanzamiento de Las Vegas, Upton fue nombrada novata del año. Durante el 2010 y el 2011 fue el rostro de Guess, también modeló para marcas internacionales como Victoria's Secret y Beats Bunny. La confesión de Kerem Bürsin que podría romper las ilusiones de Andersel de Tocas mi puerta. Los artistas no pudieron contener su emoción por el grato momento. Andersel y Kerem Bürsin son, actualmente, los dos actores más famosos de Turquía. Sus actuaciones en Love is in the Air llegaron hasta los países más recónditos del mundo donde son aclamados y esperados por sus fanáticos. De hecho, tras que se conociera públicamente su romance, adquirieron niveles de